Pininyo guys, kung ikaw gani makahatag o ganang na ay ng nimos nimo guys, ayaw jo balibari guys, taga edyo masing gamay nintang guys. Kaya nga no good guys, kung makahatag ko gani mga nang nimos sa imo guys nga mga pulubi guys na napulo jud kapilo ibalik na sa imo sa Ginoo guys. Kaya nakita jud na sa Ginoo ang imong kasing-kasing nga bukal na ginaghatag jud ka sa tao nga nilisod pod. Unya kana pod ibalik mo na sa Ginoo sa imong nga grasya nga dili na po na isulti sa Ginoo na pinaagi lang na sa imong binuhatan nga kung sa imong ginegosyo matingala lang ka na ning kusog ang imong negosyo pero kato mo na to ang sinugdanan sa imong grasya mao na hatag jud ka basta na ay mangnimos na imo kinasing-kasing jud guys kay kayaw jud kalimti ang akong sulti nimo guys nga napulo kapilo ibalik na sa Ginoo sa imong nga grasya. Okay.